Nyaman bânnè ngallè ta' masalah, kènè' Kèyaè Super mon sanèka. Mon paè lekka' lu, sèttong jhâ' sekol, sekol polè, ta' la nyalaka. Enga' kènè' sè bahaya. Bânnya' orèng nyèkol, sala nyèkol. Kèng ta' kèra sadar, kan, jhâ' bânnya' orèng sala nyèkol. Ta' kèra sadar, mon terro sadar kodhu bangkit rohani. Buru sadar. Dhâlem sè èmaksod bangkit karohanèna, kalahiran sè nomer duwâ' èlahèrraghi, panjhennengngan ngartè ka cem-macemma kèyaè sè nyèkol sala bân bhendher. Allah Ta'ala morok ka sampèyan. Mon ghulâ ngabâlâ ka sampèyan kan fitnah. Kan èngghi. Fitnah kabâlâ. Sampèyan ajhâr dhibi', torè ca'an dhibi', mator dhibi' ka Allah Ta'ala, carana ngadhellâ. Onèng sampèyan, Pak. Sè maonèng sèra, Allah Ta'ala sè maonèng. Dhâddhi manossa nèka mon kadhung sala sè kotthan terros sala. Malarat pèkkèrra. Ngajhi nèka, aghuru ka sèttong kèyaè, bâjâ ngallè dhi' amlan rèya, ta' ollè, mudâ amlan sè laèn ta' ollè, kan èokom mon sanèka. Dhâddhi dhâng-ondhâng, nah, kodhu bâdâ pamornè niyatta sanèka. Masalah amalan sè cocok bân amallaghi, coma bâdâ lebbi cocok bân rèya, ollè ta' apa-apa. Sanèka amalan. Amalan nè bân obat ka'rowa. Padâ bân tambhâ amalan, bân sè cocok, bân sè ta' cocok, bânnè tambhâ sala. Nyata'aghi tambhâ kalèro, bânnè obat sè sala, obat sesuai bân sè èobâdhi. Amalan padâ bân ghânèka fungsi. Kèng manossa ta' sadar, nèka rawan kèya. Wa kullu syai'in indahu miqdar, segala sesuatu nèka padâ okorna. Dhâddhi, rosa ka manossa nga' nèka, bânnya', sala nyèkol. Mon bhendher sè kodhuna nyaman. Dhâddhi, carana jhâ' pas anu, jhâ' pas ngokoman orèng. Arè kodhu amallaghi sampè' napas terakhir. Mon masih lebbi saè, ngallè ta' napa. Sè pentèng jhâ' nyala'aghi tong-sèttong orèng. Sanèka. Dhâddhi, mon bhendher, amalan nèka. Dhâddhi Imam Malik ajellassaghi, Imam Malik nèka ghuruna Imam Syafi'i. Dhâddhi mabâdâ è Madinah. Imam Malik nèka. Imam Malik nèka samarè mondhuk korang lebbi 25 taon, amraddhiyaghi èlmo. Nèka langsung morok, mraddhiyaghi adâ'. Lè dhâbuna Imam Malik, "Sè nyama èlmo rèya bânnè bulân sè apal. Sè nyama èlmo rèya orèng sè kawasan nur neng atè." Padâ bân sè ghellâ', sèttong sè ghellâ' kèng laèn artè, laèn bhâsa. Artèna ollè èlmo sè manfaat. Sè kamma-kamma noro' ghânèka. Lha, usaha sampèyan sè jhâng-lanjhângan, enga' ka Ghustè Nabbhi ghânèka. Malè tegghur sampèyan sala bhâdhân. Jhâ' rèng sanèka kaodi'ân nèka sèra bhâi, orèng sè alam dhunnya. Mon sambung-sambungan ka Ghustè Nabbhi, padâ bân kaju matè, onèng kaju matè, ya. Otabâ bân orèng matè, mayyit, mayyit jhârâna. Dhâddhi, kodhu usaha nyambung. Neng alam dhunnya sampèyan ta' nyaman, polè neng akhèrat, jhân sara. Coma mon ta' martèkaghi, ta' ngèdhing bhertha masalah nèka orèng. Enjâ' ta' martèkaghi. Orèng sè ta' sambung erron ka, minim, ta' sambung ka bukèlla Ghustè Nabbhi, jhâ' padâ bân rèng matè, ta' ngèdhing bhertha. Èngghi kala' yakin, jhâ' ta' ngèdhing bhertha. Yâ sè ngèdhing bhertha nangès, sampèyan. Nangès yâ sè ngèdhing bhertha. Dhâddhi sè ngandhengngè kaangghuy ta' ngèdhing bhertha kakè nèka, jhân ghellâ' karowa. Coba la pènter, èko, ora kelar Mesir, èko, mondhuk è dimma, ko, tobu mondhuk, ta' sabâlâ iki. Jadi, jhâ' sanèka. Rassa'aghi terros sadhâjâ kelompok pangajiân, rassa'aghi terros sakè' tataèpon. Jhâ' ro-moro nyala'aghi nèka cara. Dhâddhi, sabun ulama, di antara oleh Syekh Abu Sayyid Aidarus bin Umar Al-Habsyi radhiyallahu anhu. Sèra bhâi, atè mon ta' kawasowan nor. Sèra bhâi nèka, ta' padang bulu. Dhika maso' sètan nèka. Mari apa kita salam dunya, mon ta' kawasowan ka atè nor. Kawasowan sètan, jhâ' ka sèra. Dhika kawasowan sètan, dhika lakon sètan.